Maray na hapon mga tugang uya po ang mga barata ngunyan para sa aga digdi sa Radyo DCGB. Mga baratang maruluwa sa aga sa mga dyaryo nasyonal. Enot sa PBN DCGB sa mga baratang ngunyan para sa aga. Enot ng barata hali dyan sa luwas. Nasa linya si Ans Galero. Ans Kamen. Sa Girare, nagpapagirumdong mo niya ng Albay Provincial Health Office sa Panginoon ni Dr. Estela Zenit sa lambang mga albayano na magtagasunod man giraray sa magkakanagong minimum health standards maski na nga ni turos na ang restriksyon may kinaaraman digdi. Susug sa nasambitan ng opisina sa Gungunyan, igwapan din tigmo-monitor na 1,747 na aktibong konfirmadong kaso ng COVID-19 ang sa indang opisina sa manlain-lain na banwaan na sin syudad digdi sa probinsya kan Albay. Ang total na kasong na-record na kan magpunpakan mga nakalihis na bulan asin taon, uminabot naman sa 9,513 sigun sa Albay PHO. Sa ngunyan, apera sa pagsunod sa minimum health standards, binagpagiramdaman man ka nasambitan ng opisina ang lambang albayano na aprobitsaran man ang igigibuho na National Vaccination Day kanina ang gagabsan mabakunahan na kontra sa COVID-19 sa mga maabot na aldaw ka Nobyembre 29, 2021 kung sa ang gigibuhon ini sa sinungtan COVID court ng Ginubatan Albay sa Nobyembre 30, 2021 sa Albay Asudom Ciudad Legazpi asin man sa BUPC Pulang Albay sa maabot na Desyembre 1, 2021. Dagdag na pareta, Ans Galero, DCGP. Mientras tanto, si Luwens Barcena may dagdag man na istorya. Luwens Kamen. Para rakpakan ang mga beneficiaries kan tulong para sa mga disadvantaged workers o tupad beneficiaries kan dole asin ako Bicol pagkatapos na i-extend ni Secretary Bello III kan dole ang sa indang pagre-render ng trabaho sa indang mga komunidad sa indang barangay na hali sa 10 aldaw man sana na ginang 15 días na ninagdagan pa ini kilimang aldaw. Ini ang maugmang ipinag-anunsyo ni Secretary Bello na nanotarang kan DCGB News sa on assignment na pinagatindiran sa Albay Astrodome na kung saan maski si Congressman Alfredo Pido Garbin ka na Bicol Party List na uugma dahilan ka nandatawa naman ni na pagkakataon ang sa indang mga tupad beneficiaries na magkaigwani na siring na onra tanganin ng makadagdag man sa indang pang-oral daw na hanap buhay. Sigun kay Bello, ini talagang pag-seryoso na paghatod kan ayuda kan gobyerno sa paagi kan mga cash forward program may kinaraman sa siring na bagay. Dahilan tayo ini sinugo sa iya ni Presidente Rodrigo Duterte. Sa mga oras na ini, na mga dapat beneficiaries tinawanan in payout sa mga taga-Legazpi asin sa mga taga-ibang lugar, igdi sa Albay, asin ini mga maorog mang maoruli dahil at pagkatapos kan sa indang payout, may aasahan naman sindan na 5 aldaw na sa indang pagtatrabahuan na kung sa makakadagdag sa indang mga pangangaipo. Dagdag na bareta, LBB. Nangapudan ang Department of Interior and Local Government sa mga volunteers na suportahan asin magtabang sa mga local government units durante kan gigibo na National COVID-19 Vaccination Days na bigapod na bayanihan bakunahan poon sa Nobyembre 29 hasta Desyembre 1 tangani makamtan ang kamauotan ng mabakunahan ang 15 milyones na mga Pinoy sa tulong aldaw sa entero nasyon. Kinabi ni DILG Secretary Eduardo Año na ni ambisyosong pagbabakuna kung kaya kinakaipuan na mas dakol na volunteer lalo na ang may medical background na magtabang sa 12,000 na vaccination sites sa entero nasyon. Ang mga personang narahay sa COVID-19 asin ang mga nabakunahan na dalan sa medical condition dapat tugutan ang magkakan sa mga restaurants. Si National Task Force Against COVID-19 Medical Advisor Dr. Ted Herbosa iyon nagpaluwas kan siring na pahayag matapos sabihin ni Presidente Rodrigo Duterte na ang mga bakunado dapat pagbawalan na maglaog sa restaurant at siniba pang establishmento dalantaan mga ini pwedeng makaulakit ng virus. Sa ibong nalado,
Suportado niya ang mga pabakunado pwedeng tugutan na magkakan sa outdoor tanganing makortar ang paglakop kan virus. Miyaras na bigdalauman kan Food and Drug Administration ang mapupuuna naman ang pagbabakuna kontra sa COVID-19 para sa mga may edad na 11 anyos pa ibaba bago matapos ang presenteng taon o sa Enero 2022. Sinabi ni FDA Director General Eric Domingo na sa hiling niya, ngunyan na taon pwede nang may pasunod ini sa pagsasabi na pigtutugutan na ang 5 hasta 11 anyos na mga aki sa ibang nasyon gamit ang bakuna kan Pfizer. Idinugan pa man niya na maski sa China, ginagamit naman ang Sinovac para sa mga aki na may sharing na edad. Daing naulakita na estudyante o paratokdo sa primerong simana kan pilot testing kan limited face-to-face classes sa mga piling eskwela's publikas sa internasyon. Sinabi ni DepEd Assistant Secretary for Field Operation Malcolm Garma na ini base sa mga datos na 51 sa sanggatos ng mga eskwelahan na ginibuan kan pilot testing. Tayong sinabi na may 7,324 mga estudyante, asin 1,129 mga teaching, asin non-teaching personnel ang nagpartisipar sa limited face-to-face classes. Matapos ang plenary deliberation sa propestong 5 trilyones pesos na 2022 budget, plano kan Senado na ipasar ang propestong lakdang sa Desyembre 1 asin aprobaran ini sa bicameral panel makaagi ang siyam na aldaw. Sinabi ni Senate President Tito Soto na kung sindaan na apoton, puntirang nindang ipasar ang budget sa Desyembre 1. Tayong sinabi na matapos ang budget approval, mapili siya nin mga senador tanganing maging parte kan Bicameral Conference Committee. Idinungan pa ni Soto na sa Desyembre 10 o 11 pwede nang martifikaran ang Bicameral Conference Committee report. Karong resolution anay sumitir sa Kamara de Representantes tanganing imbestigaran ang pagkaatraso sa pagpapaluwas ng fundo para sa Unconditional Cash Transfer Program. Sa House Resolution 2369, sinugo ang House Committee on Social Services na si Ripon ang atrasadong pagpapaluwas nin UCT funds dalanta lampas na ang siring na programa alagad kadakol pa ang mga beneficiaryos na dai pa nakakaresibik kining. Ang Senate tinawan ng punto iyo ang 36.49 bilyones pesos na alokasyon para sa UCT kan 2019 kung saan nasa 23.71 bilyones pesos ang naitao sa mga beneficiaryo. Pinuuna nang i-distribute ang fuel subsidy para sa mga jeepney drivers na agrabyado ng marahay sa sunod-sunod na aumento sa presyo kan petrolyo. Kalindong kan panibagong fuel subsidy program kan gobyerno, 136,000 na units nin public utility jeepney ang makakaresibi nin tig 7,200 pesos. Sinabi kan Land Transportation Franchising and Regulatory Board, nasa 73,000 sa mga beneficiaryo ang nakaresibi na kansiring na kantidad sa paagi kan sa indang pantawid pasada program card. Ibinasura kang Korte Suprema dalan sa kakulangan din merito ang petisyon ng sarong abogado na obligaron si Presidente Rodrigo Duterte na kasuhan ang China dalan sa paglaog kini sa West Philippine Sea. Ini may kinaraman sa petition for mandamus na naisumitir ni Abogado Romeo Ismero kung saan si Duterte ang solamenteng respondent alagad. Sinabi kang Korte Suprema na ang Presidente may immunity from suit. Nang sinabi na dalan kini ang petition kontra kay Duterte dapat na ibasura tulos. Nakapagsumiter na ang gobyerno kan Pilipinas nin 231 diplomatic protest kontra sa mga aktibidades kan China sa West Philippine Sea. Poon pa kan 2016, sinabi ni Foreign Affairs Assistant Secretary Eduardo Miñas na naisumiter na ang notes
sa lindong kan pamamahala ni Presidente Rodrigo Duterte. Ka Nobyembre 18, kinundinar kan Department of Foreign Affairs ang pag-ulang asin pagsumpit nin water cannon kan Chinese Coast Guard sa barko kan Pilipinas na pasiring sa Ayungin Shoal para sa resupply mission. Arestado sinabi kan Philippine Coast Guard ang modero asin dugang na maritime vessel asin eroplano padagos na nagkakaiguan ng pagpapatrolya sa West Philippine Sea tangani makatabang na maproteran ang mga parasirang Pilipino sa nasabing lugar. Sinabi ni PCG Commandant Admiral Leopoldo Laroya na iwasindang binilog na task force pagsasanay bilang suporta sa National Task Force for the West Philippine Sea kung saan parte kani ang PCG. Sa sinabi, nakatuwang ninda ang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources kung saan ang mga lunaran pang dagat kani ginagamit man ninda sa pagpapatrolya sa WPS. May arestang tupigdalauman ni Defense Secretary Delfin Lorenzana na magiging issue sa panahon kan kampanya ang issue sa West Philippine Sea. Ang pahay ginibon ni Lorenzana matapos ang mapriyumpong resupply mission kan mga barko kan Pilipinas sa Ayungin Shoal na enot ng naka-eksperyensya nin pananako tali sa Chinese Coast Guard. Sa sinabi na sigurado siyang pag-aadalan kan mga kandidato para presidente ang issue sa pag-aagawan ng teritoryo bilang preparasyon sa pigdalauman na presidential debate. Idinunga pa ni Lorenzana na may kandidatong nagpahayag na ng posisyon mananangod sa issue kan WPS. Nangako ang Chinese envoy sa Manila na imbestigaran ang nalegadong intimidasyon kan Chinese Coast Guard ship kontra sa Philippine vessel na nagkaiguan ng resupply mission sa mga tropas kan gobyerno sa BRP Sierra Madre sa Ayungin Shoal. Ini ang pahayag ni Defense Secretary Delfin Lorenzana matapos magluwas ang informasyon na nagpadara ang Chinese Coast Guard ng mga tauan kani lunad sa rubber boat para magkuha ng mga litrato asin video sa resupply mission ka nakaaging aldaw. Yan mga tugang detalles kan mga bareta ngunyan para sa aga digdi sa Radio DCGB. Sa pagkarang kan mga pagriba, Manito Tanya sa Lado Technical. Ako po si Edwin Terral, nagsasabing salamat kasi sa napagantabay.